Гьаб хӀадисалъул, диналъул вацал, валлагьи, нужеца алъул хӀалбихьи къаси гьаб хӀадис рагӀун хадусала. Дудаги дур лъадиялдаги гьоркьоб, яги лъади батӀалъи гьечӀо, руччабазеги буго гьаб хӀадис, дудаги росасдаги гьоркьоб, гьалъ цо батӀияб гьанжелъизегӀан букӀин цо-цодехун рокьи баккизабизе буго, бижизабизе буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «РахӀималлагьу ражулан къама минал лайли фасалла». Аллагь гурхӀагила гьев чиясда, къасе тӀаде вахъарав, цинги жинца какги барав. «Ва айкъаза имраатагьу фасаллат», цинги жинца лъадиги яхъинавурав, гъолъги как барав. «Фаин абат, надахӀа фи важгьигьал маа». Гъолъ лъадиялъ тӀаде яхъизе инкар гьабунани, гъолъ нахъчӀванани, гъолъул гьурмаде лъим щварав. Гьев росасда Аллагь гурхӀаги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже батӀи-батӀиял рукӀунаха гӀадамал. Цоязул рос вукӀуна макьуда бакӀав. Цоязул цинги лъади йикӀуна макьуда бакӀай. Яги гӀаксалда букӀуна. Хадубги абулеб буго аварагас: «Аллагь гурхӀегилаха гьей гӀаданалда жинго тӀаде яхъарай, жинца какги барай, росги ворчӀизавурав, росас как барай. Фаин аба, надахӀат фи важгьигьи алмаа». Гьанже гъо росас тӀаде вахъизе инкар гьабунани, чӀужуялъ гъосул гьурмаде лъимги щун тӀаде яхъинавурай. Гьелдаги Аллагь гурхӀаги абун дугӀа абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Диналъул вацал, гӀажаибаб хӀадис буго гьаб, нужеца алъул хӀалбихье.